Sersan Rio, ya. Ya, Pak. Ini kriminal kan banyak ni. Ilang jawi lah, ilang kabau lah. Jawi samo jawi, kadang ilang juo bagai. Kadang kabau dicilok dek kandiak. Kadang rimau dicilok dek singo. Apo lai kini ko masalah narkoba. Tu harus awak barasiahan. Jadi, Bapak? Ya, tingkatkan pemantauan. Nah, tingkatkan pemantauan, tingkatkan, anu, istilah ko, intelijen awak. Nah, intelijen awak. Telusuri tu warga-warga awak tu, telusuri sadolah. Dari sawah ka sawah, ilia mudiak, lurah, sagalo macam. Aku pandai lah. Kalah Pak Jan secaronyo tang, eh. Lah, Pak. Nah, ilmu intelijen tentang narkoba, kalau ado urang bampok apo sagalo macam tu angkek. Jadi nak narkoba sajo awak cek, Pak? Pokoknyo Sersan Rio tu mencakup sebenarnyo. Walaupun jurusan awak ka narkoba, khusus narkoba. Kalau ado urang bacakak laki bini, biko angkek. Nah. Urang laki bini. Cuma, agiah pistol lah cek, Bapak. Pistol tu ndak ka main tembak se ko. Yo, beko main tembak se. Ndak takana lu. Rio baru kalua dari gaduk. Ko baliak lu pangana tu baliak. Tu, senjato, Wak. Senjato, Wak, ah. Itu palakak cek. Hah? Palakak, palakak kayu lapuak. Itu palakak tu hansip tu nah. Senjato hansip nah. Ko lah Pak Rukiah ko lu. Ha. Ko malam Pak pikia lu, ah, nah, senjato ni, Kak. Pak lah trauma mah. Lah trauma, Pak. Nah. Pokoknyo kini narkoba nagari ko barasiah, tu nan intinyo. Nah. Iyo, Pak. Nah, kalau ado beko agak ganjia-ganjia saketek di tangah-tangah masyarakat, laporan ka Pak sakali. Oh, ndak tangkok lo dah. Polres dulu. Tapi yo intelijen, intelijen pelajari dulu. Nah, danga bana dulu jaleh-jaleh, apo sagalo macam. Nah, baru beko ditangkok. Tangkok manangkok tu urusan Apak. Nah. Ih, lamo ni pakai barang ni lah. Ah? Ngah? Karah-karah tu, Pak. Oh, karah-karah. Ya. Lai banyak cari lah, cari kek-kek nah. Wah, kenapa, Pak? Bawa lah. Hah? Banyak paralu ndak? Lain dulu, Pak. Lain tu. Oh, bawa. Bawa sado, bawa sado. Agak rancak di kur, Pak. Tuh. Masih duo bawa lah. Masih bawa, Pak? Wah, penyumuran. Wah. Ya. Ah. Umpan, ambiak lah. Umpan sinan banyak lah nah tu ah. Itu banyak, Pak, ambiak, Pak. Ya, ambiak lah. Oh. Ah. Bah. Teko barang. Biaso ndak pernah mimpi awak lalok. Ini tigo kali mimpi dalam samalam tu. Dek makai barang tu. Iyo. Iyo, lamak kan awak tanyo. Ya. Sekarang. Belum. Oh. Tampek kain anak nah. Tapi ndak baa dah. Barangnyo baok tu lah mangulu. Ya, nampak. Bah, lai mantap padang, lai pedih. Iko. Mantap, bah. Pasan cek lai banyak. Hah? Pasan cek lai banyak. Pasan cek lai. Pasan cek lai. Ah, lai. Duo bakandak kini lah. Hah? Duo bakandak bantuak eh. Ya. Lai duo nah. Dia lai tahu dapek sinan nah di kadai sinan. Ndak di lua nagari dah? Hah? Ndak di lua nagari bali dah? Ndak, lai awak-awak sikon jua ya. Deket-deket sikon jua. Ngalah di lua nagari tu ko. Eh, barang dek iko mantap ya. Cubo kok di lua nagari. Dah, dah. Balakang tu nak bawa, Pak? Ayo, bawa lah. Tu masih balakang tu. Deh. Pak, macam mana, Pak? Oh, nyo mamulung tu awak, suruah mamulung lah. Ya, je lah. Demi kebaikan lah. Tu pakai buat bungo tu nah. Pakai, Pak. Eh, bawa lah, bawa lah. Eh, awak lah punyo rumah. Saya punyo rumah kah? Awak punyo rumah. Eh, bawa lah. Lagi saya latih lah nak pakai ni. Bukan ayam awak, Mandok. Hah? Bukan ayam. Bawa ikan sado apa? Lah, kadai tu lah, dah iyo lah sasak lah di barang tu. Den ndak nyaman, den ndak tu pakai tu jak tadi dah. Ndak nyaman yang gini dah. Iyo. Iko lah, lah cibur di malam ah. Nak makan. Mantap lah. Lah, dah kadai tu lah. Lah, lah. Oh, tahu dompet lah. Tu lah. Sersan Rio. Yo, Pak. Ko nyo ko nak? Yang ma? Ko tingga manangkok, selalu ko nak baduo ko ah. Ndak nampak lah siko, Pak. Yo mangati Arab tagak lah katik. Ah, iyo tu, Pak. Ko ah? Iyo, Pak. Anda tangkap. Tangkap. Mas sudah hilang, Pak. Bawa kantua. Borgol ma, yo? Tali, Pak, tali, Pak. Tali, Pak. Borgol tadi ma? Borgol tingga kantua, Pak. Eh, angkek, angkek. Awak ndak duo manga-manga, Pak. Jelaskan di kantor. Kalian mamakai, kan? Hah? Ndak ado makai, ah? Hah? Ndak ado. Makai narkoba, kan? Lai tahu kalian narkoba tu merusak? Ya. Sia makai narkoba? Jan, Pak. Awak ndak sato tu, Pak. Makai baduo ni, Pak. Main tangan tu sakik, oh, Pak. Kecek rancak kan makai narkoba tu, ha? Kau lai tahu? Wah. Lai tahu. Caliak wajah, ha. Sia tu? Ha. Lai tahu. Lai tahu. Lai tahu. Wah, lai tahu. Lai tahu dah. Caliak bana lu. Caliak bana lu. Mau dah. Lai tahu. Ndak tahu lai. Caliak bana. Caliak bana lu. Ha. Kecek salai pado kanai tinju awak liak, ah. Mangompuang karah di rumah tadi, ndak takana. Caliak bana tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah. Lai, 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 lai. Ah, dari inyo informasi ambo ambiak. Baduto se kalian lai, ndak makai, ndak makai. Iyo ndak ado, gak bela. Ndak ado, ndak ado kan kini lah. Kalian tunjuakan di ma kalian mambali barang. Ya. Iyo barang a, barang a. Ndak tahu lah, Pak. Barang ayo. Nah. Angkek, angkek. Angkek. Ah. Kalian tunjuakan di ma kalian bali barang. Nah. Mak ni bagus ni doa. Angkek. Ndak juo mangaku. Di ma kalian bali barang tu? Tunjuakan. Wah, kami bali barang ko, kuah. Iko tampek manjua kain. Iyo, nan kami otan di rumah tadi mambali kain ko, mambali kolor. Ado, Pak, narkoba, Pak, awak danga tu, Pak, tadi nah. Ha, narkoba kan? Ha. Iyo, ko kadai narkoba, ko nyali kolor baru. Jadi ndak makai narkoba kalian ndak? Indak, pai ka kadai narkoba. Nyali kolor baru. Sersan Rio. Banyak paralu ndak? Lain dulu, Pak. Lain tu. Buat sedio, buat sedio. Agak rancak di ko tu, Pak. Tuh. Masih juo buat lah. Masih buat, Pak? Wah, penyumuran. Wah. Ya. Tu nak nampak lah tu. Itu sini lah. Itu nampak lo. Dia nak nampak lah, manga macam pan. Tu pakai buat bungo tu nah. Pakai, Pak. Eh, buat lah, buat lah. Ni awak lah punyo rumah. Sayo rumah kah? Awak punyo rumah? Awak punyo rumah lagi tu barang tu. Tu lah, lah, lah. Tu lah. Sinan. Sinan, eh. Jalan kosong kami ambil. Jalan kosong ambil. Ni jalan. Ni ko ka sampai ka, kan beko lagi tangkok urang duo lah. Bawa den ka bandar aja, baru bawa kamari. Oh, betul. Jalan kosong. Ko nyo ko nak? Yang ma? Ko tingga manangkok, selalu ko aku anak baduo ko ah. Ndak nampak dah siko, Pak. Iyo mangati Arab tagak lah katik. Ah, iyo tu, Pak. Tu. Iyo, Pak. Kat. Kat, kat lu. Ayo, urang, jangan jadi masalah. Urang awak tu. Lai tahu kalian narkoba tu merusak? Ya. Sia makai narkoba? Jan, Pak. Awak nak sato tu, Pak. Makai baduo ni, Pak. Indak sato, indak sato. Woi, indak. Ah, dulu, dulu. Ah, tuan, tuan, tuan. Action. Di ma kalian bali barang tu? Tunjuakan. Wah, kami bali barang ko, wah. Iko tampek manjua kain. Iyo, nan kami otan di rumah tadi, mambali kain ko, mambali kolor. Ado, Pak, narkoba, Pak, awak danga, Pak, tadi nah. Ha, narkoba kan? Iyo, ko ah, merek kadai, eh. Tangan lah terbuka.